So hudokkon dope hatangku tu borungkon. Parjolo dope au bersaksi tentang kebesaran Tuhan. Ia borungkon silala on tingki di jolongku on, mulai masuk on tu sikola SMK, sai jotjot do on holan marsahit. Nunga tung sampe trauma au marsahit borungkon. Sampe tu na kuliah ibana. Jala molo di bagasan pikiranku, ndang adong boi borungkon laho mangaranto tu Jakarta. Ingkon rap au do nian on bereng-berengonku torus tiap hari. Alana molo marsahit, i torus do hape mamboan tu rumah sakit. Hape ndang songon i, hape ndang songon na rohangku hape. Luar biasa do hape pangatur ni Tuhan i. Jadi molo menurut pribadiku sandiri, Tuhan do na mangatur perjalanan ni borungkon dohot rongkap ni borungkon. Jala sai hupasingot do borungkon. Tuhan, ingkon na burju marminggu do rongkap ni borungkon da. Ingkon na mamboto hata ni Tuhan do, sai ningku do di tangiangku. Dohot borungkon pe hudokkon do songon i. Ingkon na burju marminggu do inang da. Molo adong angka na dibaen ho hira na so jonok tu Tuhan, unang jontor olo inang. Molo adong na manungkun ho inang, ingkon pamuai jo parjolo tu au. Ningku do borungkon. Jadi dioloi borungkon do hata. 3 taon andorang tingki sebelum berangkat borungkon mangaranto tu Jakarta, molo didok rohangku holan mardalani do tu jabu ni tantena. Ala adong do tante ni on tuba di Jakarta. Molo nga adong annon jabu ni tante ho inang, mulak ma ho tu huta. Alana ndang pos rohangku, alana ndang jotjot ibana marsahit molo di lambungku. Hape ndang songon na rohangku hape. Tuhan do hape na luar biasa manjaga borungkon. Seketika piga taon imana di Jakarta ndang hea mengeluh marsahit. Malahan gabe mokmok. Segar, sukacita ibana di pangarantoan. Cukup keperluan ni ibana, ndang hea mengeluh ibana tu au. Bah, Tuhan, luar biasa do hape Tuhan manjaga borungkon. Ningku ma tu Tuhan i. Ndang na au hape malo manjaga borungki. Nung di Jakarta borungkon ndang adong be hea mengeluh marsahit. Bahkan dipatudu Tuhan i do hape rongkap ni borungkon na mananda Tuhan na rohangku. Jadi luar biasa do partolongan ni Tuhan i bah. Dohot ulaon on pe sadari on luar biasa. Alana piga-piga hubereng sian gereja nami ma joget SJA, borungkon dope na sama-sama sarupa hami, sama-sama aliran karismatik. Jadi molo menurut au luar biasa hurasa pertolongan ni Tuhan i. Jala borungkon pe selalu do on chat dohot Bapak Gembala. Pertama-tama on mangido tangiang on tu Bapak Gembala. Diceritahon on do nunga adong hubungan ni on dohot helangku Siringoringo on. Alai disungkun ma, ingkon songon dia do haroa rongkapmu lela si lomo ni roham, ninna Bapak Gembala. Molo rongkapku nian Pak, doakanlah Pak jodohku biar orang yang mengenal Tuhan. Jadi bagaimana saat ini, apakah kamu sudah bertemu dengan orang yang seperti yang kau inginkan? Sudah ada Pak, tapi kami belum dekat, hanya mengenal begitu saja. Ninna ibana tu Bapak Gembala. Ternyata Bapak itu, mari kita berdoa. Kita doakan supaya itu nanti akan jadi jodohmu, dibilang Bapak Gembala kami. Ternyata inilah jodohnya yang didoakan Bapak Gembala kami. Jadi, demikianlah kesaksian saya di depan kita semua, terlebih di dalam Tuhan. Jadi, songon i ma sidohononku inang boru, di sadari on inang, adapun tobe, na disangkap ni roham. Sai adong do piga-piga halak inang manopot ho, angka doli-doli tu jabu. Alai holan dibereng ho inang marisap manang na marminum, na dao ma. Ndang mampu au ma. Ingkon ndang tahan au ma menghadapi jolma angka sisongon i, hubereng ma jos tongkin nai ma. Sabar iba, baenon ni Tuhan i do annon. Rongkap niba, molo burju iba, inna ho do inang. Jannata inang, baenon Tuhan i be inang. Rongkapmu sadari on. Jadi las ma roham da inang da. Sai rongkapmu saur matua ma, helangkon, Siringo on da inang da. Gabe na tulang gabe. Gabe inang, sita-sita ni roham, sai dapot ma. Sai lemu semangat ma ho da inang da, sai lemu burju ma ho. Sai lemu burju ma ho inang martangiang. Jadi songon i ma dohot helangku Siringo. Jadi alap ho be hela borungkon na laho parsajuon. Jadi jaga ma borungkon da hela. Gomgom ma, marsigomgoman ma tondimuna. Au, apos be rohangku, manang sian rohangku. Nunga adong be manjaga borungkon di pangarantoan. Hape molo di rohangku, ala ni fisik ni borungkon, ingkon di jolongku ma nian sude gellengku tu on. Hubereng-bereng ma nian setiap hari na on ma pertemuhon hamu. Di mauliate ma dari muna, boan ma borukon tu gereja, tangiangkon ma. Molo adong pe kekuranganna, jari-jari ma denggan da, hela da. Boan torus di tangiangmu, asa lebih burju ibana jonok tu Tuhan i. Jadi songon i ma jo sidohononku da hela. Unang ilaga-lagai borukon da, au pe ndang pola ilaga-lagai borukon. Alana ndang pola ilagai pe. Na burju do borukon. Burju do tong hela muna on tulang, burju. Molo ndang burju borukon, ndang olo ra siringot. Alai ala nga ibereng do borukon selama 3 tahun hamu nga mardongan. Termasuk dope hamu sada Jakarta Barat, sada i Bogor. Alai saling percaya do hamu, ala adong Tuhan di bagasan hamuna. Tuhan do na mampasadahon hamu. Ai molo sehari-hari si Ringo godang do anak boru di lambungna. Si Lela pe godang do doli-doli parkarejoanna. Alai ala saling percaya hamu, adong Tuhan di bagasan hamu. Jadi boi do hamu percaya. Jadi songon i ma jo sidohononku helangku dohot borungku da. Molo sala borukon, ajar-ajari ma da hela. Jadi songon i. Gabe na tulang, gabe. Gabe ma. Jadi mauliate ma tutu. Di bagasan tingki on ndang hasuhatan las ni roha nami hela dohot borungku. Di sude i angka roha nami, andorang so pasahat tu pangkataion di ari-ari naung salpu pe, molo dung mangkatai hami dohot simatuam on, dohot halak ito, so i nama denggan ni pangkataion nami. Songon aek tu na mamuas ma marsitomuan, songon bulu na marsitomuan tu ruasna, songon i ma manjadi las rohangku. Mauliate ma Tuhan, ninna rohangku kan, ndang ala ni sinadong di hita. Alai angka sada ni rohanta i do ito dohot lae na tongtong dirahot angka holong. Marhite i ma mariaia. Songon i nama sinsakku, molo na borngin boru dohot hela, ndang huboto ma amang. Ala ni las ni rohangku, ndang huboto ma, ndang huparduli kan. Sarupa ma, hurasa ala ito pe mangkophop ulaon ni angka anakhonta kan, bolo-bolo marhateron marasa. I do tulang, pas do tulang, i do, i do. Jadi, alai las ni rohangku ni boru, sai las rohangku Tuhan i. Sudena i kan ndang ala ni gogomuna. Sampe marumur nuaeng borungku. Nga, ama toras be do helangku be. Hami na ujung i 18 taon. Na iba sada Tuhan i nga marrongkap hami kan. Alai sahat do sonari ni. Nga, na ibereng hami pahompu nga 20 taon hami marrumah tangga. Boi do hami marsenjuan. Artina. Terus ma, terus. Jadi pos rohangku hela. Inna songon dia pe hahurangan di borungku. Adong na deba na manja do borungku, na odang na pola na manja. Ia tusi on do istilahna songon dia ruhutna, songon dia pendirianna. Ai benget do on. Pos rohangku hela, malo do borungkon manubut na rohami hela. Jadi helangku be, pilihanmu do kan, karena satongkin be ho mardongan. Jadi ala ni las rohangku. Jadi marhite i dapot ma songon na tua-tua. Domu ma antong na marrongkap, marrongkap songon tuak, marsibar songon ambalang. Ai nunga ipasada Tuhan i ho hela dohot ho boru. Dapot ma nidok ni na tua-tua, dolok ni simarjarunjung, hatubuan ni simarhora-hora. Hatubuan ni lata, hatubuan ni singkoru. Manubuhon anak ma ho boru dohot helangku. Dohot manubuhon boru na uli. Sahat ma i donganmuna saur matua. Dolok ni Sitapongan. Songon i ma boru. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ibaen hamu ulaon on tu hami, sai sahat ma hamu tu panggabean jala horas-horas. Tutu. Musik. Iya, gabe.